Фи пщэдджыжь фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Республикэм и къэрал телевидением и адыгэ редакцэм и лэжьыгъэм адэкӏэ пещэр. Дыгъуаснэхъапэ майм и 31-м адыгэм иджыри зэ игу къигъэкӏыжащ и тхыдэм и махуэ гухэщӏыр. Адыгэу дунейм тетыр хэтащ щыгъуэщӏэж махуэм. Тхыдэр щыхъукӏэ лъэхъэнэ къэс щхьэӏэтыгъуи гухэщӏыгъуи зимыӏа лъэпкъ гъуэтыгъуейщ. Адыгэр къапщтэмэ, къызэринэкӏат гъащӏэ гъуэгуанэ кӏыхь, зэригъэгъуэтын хущӏыхьат ехъулӏэныгъэ къызэрымыкӏуэхэр, и цӏэр дунейпсо тхыдэм хитхащ къэхутэныгъэ къызэрымыкӏуэхэмкӏэ, лӏыхъужьыгъэ къэзыгъэлъэгъуа дзэзешэхэмкӏэ, еджагъэшхуэхэмкӏэ, къигупсыса адыгэ фащэмкӏэ, хабзэмкӏэ, шымкӏэ. Иджыпсту дэтхэнэри къеббжэкӏын. Ехъулӏэныгъэ зимыӏэ лъэпкъ дунейм теткъым, ауэ адрей псом дакъызэрыгуэкӏыу, апхуэдэу уеджэ хъунумэ, диӏэщ мы щыгъуэ махуэр къызыпкърыкӏа лъэпкъ гъэкӏуэд зауэу епщыкӏуиянэ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэхэм екӏуэкӏар ди фэм зэрыдэкӏар. Атӏэ сыт а зауэм и къежьапӏэр, сыт къызыхэкӏар, дауэ зэриухар, сыт къытхуэнар? А упщӏэхэр естын папщӏэ нобэ ди студием къедгъэблэгъащ гуманитар къэхутэныгъэхэмкӏэ ди республикэм ис цӏыхубэхэм я тхыдэр джынымкӏэ и къудамэм и унафэщӏ, тхыдэ щӏэныгъэхэмкӏэ доктор Уэз Фатимэ. Фатимэ еблэгъапэ, Тхьэм уигъэпсэу, зэман къытхуэбгъуэту укъызэрытхуеблэгъам папщӏэ. Илъэс къакӏуэ Урысей Федерацэм къызэрагъэлъэгъуар илъэс 90 пщӏырэ хъуну. Адыгэ мы дунеишхуэм икъухьауэ къэрал куэдым щопсэури, къэралыгъуэм хъуам мы махуэр псоми къыхагъэщри, щхьэхуэу щыгъуэщӏэж махуэу псоми яӏэ хъуащ. Иджыпсту апхуэдэ махуэ щӏэхъуар сыт жэуэ упщӏэ зыгуэрэм итмэ, адыгэу хъуам ецӏыху, тхыдэ фӏыуэ зыджми зыщӏэми ецӏыху. Мис мы май мазэм и 91-м 1143 гъэм Кавказ зауэр иухащ. Адыгэ лъэпкъыр къапщтэмэ, а зауэр хуабжьу гуауэ щхьэуэ къыхущӏэкӏащ. А зауэр кӏыхь дыдэу къыхущӏэкӏащ. Щӏэблэ бжыгъэ а зауэм хэта хъуащ. Адыгэ лъэпкъыр и тхыдэр зэригъэзэкӏа жыпӏэ хъуну мы зауэм. Лъэпкъыу хъуар жыпӏэ хъуну. Я тхыдэр яцӏыхуну хуей, я тхыдэр яфӏэфӏщ, я тхыдэм щыгъуазэ хъуну хуейхэщ. Мис мы махуэр апхуэдэ махуэщ уигу къэбгъэкӏыжыну, а Кавказ зауэм сыт щыхъар жэуэ упщӏэ бытмэ. Кавказ зауэр илъэсищэрэ зырэкӏэ екӏуэкӏауэ адыгэ лъэпкъым долъытэ дэ. 1147 гъэм щӏидзэри 1192 гъэм Къэбэрдейр Урысей империем хыхьауэ ара зэралъытэр. Ауэ а пӏалъэр къапщтэмэ, 1193 гъэм Адрианопольский договорыр Уэсмэн империемрэ Урыс империемрэ щыщӏадзым, апщыгъуэм а пӏалъэр иухауэ плъытэ хъуну. Абы иужькӏэ зауэр мис мы ди хэгъуэгумкӏэ къокӏуэкӏри, гуауэщхьэуэ дыдэу мис мы къухьэпӏэ адыгэ щӏыналъэм йокӏуэкӏ. Зэры-Кавказу, ауэ мис дэ нобэ дызытепсэлъыхьыр адыгэхэращи, етӏуанэрей пӏалъэр 1193 гъэм иухауэ плъытэ хъуну. Апщыгъуэми мис зы зауэ екӏуэкӏа Восточная война жэуэ ар екӏуэкӏри 1194, 1194 гъэхэм. Абы иужькӏэ ещанэ пӏалъэр адыгэм и щӏыналъэр къапщтэмэ, зауэм ещанэ пӏалъэм хыхьауэ плъытэ хъуну. Абы мис нэхъ гуауэщхьэгъуу ещанэ пӏалъэра ди тхыдэм къыхэнар. Нэхъ гукъеуэшхуэу дэ иджысту диӏэр аращ, дэ мис. Апщыгъуэм адыгэ лъэпкъым и нэхъыбэр бы къинэжар, зауэм къелар Уэсмэн империем икӏын хуей хъуащ. И нэхъыбэр апщыгъуэм процент бжыгъэкӏэ къапщтэмэ, бгъущӏ жыпӏэми хъуну, бгъущӏым нэхърэ нэхъыбэуи къагъэлъагъуэ. Ар иджыпсту бжыфынуи щыткъым ирагъэкӏауэ. Статистикэр мелуан ныкъуэм щӏэдзауэ цӏыхуу икӏауэ жаӏэ, Уэсмэн архивхэр къагъэлъагъуэр мелуанитӏрэ щиблрэ тхущӏрэ. Щы иримыкъу. Дэ щы иримыкъу апхуэдэу Кавказым мис а. пӏалъэм икӏауэ ягъэлъагъуэ уэсмэн архивхэм. Куэд мыджауэ диӏэ иджыри, зэмыгъэзэхуауэ а зауэм. Нэхъыфӏу дэ мис Урысейм щыӏэ кавказоведхэм илъэсищэм нэхърэ нэхъыбэкӏэ яджа а зауэр. Ауэ иджыри упщӏэ куэд жэуап ямыӏэу диӏэщ. Нэхъ телъыджэу адыгэ лъэпкъым къыщыщӏар мис а я щӏыналъэр зэрагъэкӏуэдар, хамэ щӏыналъэ зэрыщыхутар. Зэрыщыхутар. Абдей гугъу ӏейуэ ехьа, а зэрикӏари хуабжьу гъуэгу гугъут. Уэрэдыжь куэд зэхалъхьауэ диӏэ, гъыбзэ куэд щыӏэщ. Истамбыл гъуэгу жэуэ нэхъ куэдрэ нэхъ цӏэрыӏуэу къахэщу а уэрэдхэм, а гъыбзэхэм ар куэдым яцӏыху. Хуабжьу куэд хэкӏуэда а бзылъхугъэхэр, сабийхэр, нэуэжьхэр, лӏыжьхэр, лӏыхэр. Абы хьэкъи лажьи ямыӏэу хэкӏуэдахэр дигу къэдгъэкӏыжу мис апхуэдэ махуэщи, абы мыхьэнэшхуэ иӏэщ. Зэи пщыгъупщэ хъунукъым, цӏыхум и гущӏэгъур нэхъыбэ ещӏ и зы цӏыху иджысту мис дунейм дытетхэр дэ нэхъыфӏ дищӏ хуэдэу къысщохъу апхуэдэ гущӏэгъум, апхуэдэ гукъэгъэкӏым. Нтӏэ, нтӏэ. Ар зы лъэныкъуэкӏэ уеплъмэ а махуэм. Адрей лъэныкъуэкӏэ уеплъмэ, ди лӏыхъужьхэр дигу къэдгъэкӏыжу ара. Цӏыкӏуи ини зэрыӏыгъыу зыр зым зым ӏэщӏэхуэр адрейм къипхъуатэу, апхуэдэу хэтахэщ а зауэм. Лӏыхъужь куэд а зауэм къыхэщу я цӏэхэр щыӏэщ. Шэч хэлъкъым. Ари ахэм я цӏэхэри дигу илъын хуейхэщ. Мы ди щӏыналъэр къапщтэмэ, Къанокъуэ Айтэч уэрэди хуаусауэ щыӏэщ. Къанокъуэ Айтэч. Къэбэрдейуи Хьэтӏохъущокъуэ Мухьэмэд ӏэшэ жэуэ абы и уэрэд хуаусауэ щыӏэ. Мокӏэ Къазбэч. Къазбэч, да. Шэрытлӏыкъуэ Къазбэч. Цӏэ ӏэджэ жыпӏэфыну. Ауэ зэрылъэпкъыу адыгэ лъэпкъым хужаӏа псалъэхэри пщыгъупщэж хъунукъым. Мис Карл Маркс япэм Советский Союзыр щыӏам куэдым ящӏэж, и цӏэр хуабжьу куэдрэ жытӏэт. Лъэпкъ куэд къыкӏэлъыплът мы зауэм. Апщыгъуэм жиӏат, цӏыхухэм захуигъазэри, цӏыхухэ жиӏа, зи щхьэхуитыныгъэ зыхъумэжыну зыхуейхэр а щхьэхуитыныгъэм щӏэбэныну щапхъэ тхуэзыщӏыр адыгэ лъэпкъыра жиӏат. Аращи, мис хьэкъи лажьи зимыӏэу хэкӏуэдахэр, ди лӏыхъужьхэр дигу къэдгъэкӏыжу а махуэр диӏэщи, Алыхьым нэхъри дяпэкӏэ ди щӏалэгъуалэри цӏыхухэри нэхъ щыгъуазэ а тхыдэм хуэхъуну, ягу къэушыну сщогугъ. Дэ школми университетхэми яджкъым фӏыуэ а тхыдэр куэду. Лъэкӏыныгъэ куэд диӏэ иджыпсту, мис дыхуеймэ ди тхыдэр дджыну. Нтӏэ, нтӏэ. Дыхуеймэ ди бзэр тыншу къэдгъэшэрыуэну. Дыхуэмыхуу щымытмэ, мис нобэ дигу къэдгъэкӏыжа махуэр, абы цӏыхум бэлыхьу ятелъу, бэлыхьышхуэ ятелъу зауэм зэрыхэтар. Абы еплъытмэ, нобэ дэ ди гъащӏэр дахэ дыдэ, ауэ дигу ихун хуейкъым. Си гугъэщ уи псалъэр хэткӏи пщӏэ зиӏэу, Тхьэм куэдрэ дяпэ уригъэт, Тхьэм куэдрэ уи щӏэныгъэ щхьэщэ къызыхуащӏа схуэухкъым ар жысӏэ пэтми уи диссертацэм щыпхыбгъэкӏа махуэм. А еджагъэшхуэхэм псоми яфӏэфӏ дыдэу ӏэ зэрыпхуаӏэтар, ар куэдыр иропсалъэ щӏэныгъэлӏхэм ирата уасэр инщ уи аманатым. Сытми, узыншагъэ уиӏэу куэдрэ иджыри Тхьэм уигъэлажьэ. Упсэу, Фатимэ, Тхьэм уигъэпсэу, Алыхь разы къыпхухъу зэман къытхуэбгъуэту укъызэреблэгъам папщӏэ. Пыдощэ адэкӏэ ди нэтыным. Атӏэ, зэрыгурыӏуэгъуэщи, сыт хуэдэрей лъэпкъми и пщэдейрей махуэр Пызыщэну зыщыгугъыр къыщӏэхъуэ щӏэблэращ. Ар лъэпкъым хуэпэжу, и тхыдэм щыгъуазэу къэтэджын папщӏэ ӏэмал имыӏэу и хабзэ зэриджын и анэбзэр тыншу ищӏэу ар игъэӏурыщӏэу щытын хуейщ. Абы папщӏэ еджапӏэхэм яхузэфӏэкӏыр къуагъ ямыщӏу мэлажьэр, къэрал унафэкӏэ къахуэнэжа сыхьэт бжыгъэ мащӏэ тӏэкӏунитӏэри къагъэсэбэпурэ. Сабийм и анэдэлъхубзэр нэхъусауэ ирагъэщӏэн папщӏэ. Этнокласс зыфӏаща адыгэбзэр хэгъэкууауэ джынымкӏэ адыгэ зыщыпсэу республикэм щыяпэрейуэ лъэпкъ къэс къыщызэӏуахат. Хьэбэз районым щызэхэт Адыгэбзэ Хасэм Хасэ къудамэм и унафэщӏ, Хьэбэз курыт еджапӏэм и егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэ Шэрджэс Расьят здэунафэщӏым и деж. Иджы апхуэдэ класс дыдэ къыщызэӏуахащ Дер Станислав и цӏэр зезыхьэ Инжыджышхуэ курыт еджапӏэм и дежи. Хьэтӏохъущокъуэ Къазий и цӏэр зезыхьэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщыӏэ Адыгэбзэ Хасэм и тхьэмадэ Табыщ Мурати хэту. Девгъэплъ а лъэтеувэр зэрекӏуэкӏа щӏыкӏэм. Атӏэ мис иджыри зы адыгэ класс къыщызэӏуах Инжыджышхуэ къуажэм и дежи хуаӏэт абы гуфӏэгъуэ лъэтеувэ, къеблэгъащ къуэш Къэбэрдей-Балъкъэрым и бзэщӏэныгъэлӏ егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэхэр. Хьэщӏэхэм прахьэжьа шыгъупӏастэмрэ махъсымэмрэ къагъэлъагъуэ ӏуэхугъуэм пщӏэ хуащӏу зэрагъэхьэзырар. Дэнэкӏи щыболъагъу Хьэбэз куейм и къэрал къулыкъущӏэхэр, жылагъуэ унафэщӏхэр, адыгэбзэ егъэджакӏуэхэр, хэгъуэгум щызэхэт Адыгэбзэ Хасэм щылажьэхэр, Инжыджышхуэ еджакӏуэ цӏыкӏухэр. Нобэ лӏыхъужь нэхъыщхьэр етхуанэ классым хэсхэмрэ ахэм я адыгэбзэ егъэджакӏуэ Мыжей Маргаритэрэщ. Ирипсалъэ адыгэжь адыгэбзэ, Тетыхункӏэ мы дунейм адыгэпсэ. Ебзэрабзэ уи сабийм, си лъэпкъ дыщэ, Адыгэбзэм и ӏэфӏагъыр зыхегъащӏэ. Адыгэбзэ, адыгэпсэ, псалъитӏ къудейщ, ауэ и мыхьэнэр сыту куу. Адыгэ лъэпкъым и нагъыщэ нэхъыщхьэм и махуэщӏым трагъэхуат классыщӏэм и лъэтеувэри, ар зэрызэхэт пкъыгъуэхэмкӏэ пщэрылъ зырыз ягъэзэщӏэну яхуегъэув егъэджакӏуэм. Ди лэжьыгъэхэр зыхуэунэтӏар илъэс псом щӏэныгъэу адыгэбзэмкӏэ зэдгъэгъуэтарщ. Цӏыкӏухэ, иджы къызжефӏэт, адыгэ ныпым дапщэ вагъуэу тетыр? Икӏи сыт ахэм къарыкӏыр, хэт къызжиӏэну? Ахэр лӏакъуэ пщыкӏутӏым я зырызщ. Я зырызщ, пэж, Альберт, Азэмэт, Еджэрыкъуейхэр, Раянэ, Убыххэр, Альберт. Мэхъуэшхэр. Мэхъуэшхэр, Амелэ. Шапсыгъхэр. Шапсыгъхэр. Иридгъэкъуащ ди вагъуэ пщыкӏутӏыр. Егъэджакӏуэм яхуигъэува къалэнхэм ящыщ зыт зыщалъхуа я къуажэм и тхыдэм теухуари, мис абы щыщ пычыгъуэр. Зы щӏыпӏэм ирамыгъэсу, гугъу ехьу къэгъуэгурыкӏуахэм ящыщ Беслъэникъуэм и къуажэр, Инжыджышхуэр. Зы лъэхъэнэ гуэрым Къэбэрдей и зы къуажэшхуэ гуэрым деж Пщитӏ дэст. Ахэм унафэ щащӏкӏэ зэгурыӏуэтэкъым, зэтехуэтэкъым. Арати, пщы Беслъэныр къокӏуэд. Абы къыдэс цӏыхухэри жылэм къыдокӏ и гъусэу. Ахэр къакӏуэурэ Псыжь къынос. Псыр ин дыдэу къиуауэ къахуозэ. Псыжь ӏуфэр яӏыгъыурэ иридокӏуей, Къардэныжькӏэ докӏ. Зылынчыгу гъуэгумкӏэ ирехыурэ, кърехыурэ щӏыгу нэщӏ къагъуэт. Преграднэрэ Сторожевойрэ я зэхуакум деж. Кувы къуэладжэкӏэ еджэу. Ахэр зэман гуэркӏэ псэуауэ йогупсыс, ди лъэпкъэгъухэм нэхъ я гъунэгъу зытщӏыжамэ хъунут, жари. Арати, зыкъызэщӏакъуэжри, кърагъэзыхыж Къэсейхьэблэмрэ Хьэтӏохъущыкъуеймрэ яку. Мис иджырей шыхэжапӏэм хуэзанщӏэу тӏысахэт ди жылэр. Мис апхуэдэурэ тхыдэ пычыгъуэхэри псалъэ, псэлъафэ, жыӏэгъуэ къызэрымыкӏуэхэр къагъэсэбэпурэ псалъэухахэр зэпкърахащ, пкъыгъуэхэр щӏатхъащ, къарыкӏхэр жаӏащ. Жыпӏэнумэ, гухэхъуэщ иджырей ӏэмалыщӏэхэр цӏыкӏухэм тыншу къызэрагъэӏэрыхуэм, я дерс пщэрылъхэр зэрагъэзащӏэм укӏэлъыплъыну. Атӏэ, гъэщӏэгъуэну нобэ флъэгъуам сыт фигу къинар, сыт фи деж яжефӏэжын жэуэ щӏэупщӏа егъэджакӏуэм мис мыпхуэдэ жэуапхэр къратащ. Унэм щӏэсхэм яжесӏэжыну ди къуажэм и тхыдэр. Къуажэм и тхыдэр фӏы дыдэщ яжепӏэжмэ. Альберт, уэ сыт яжепӏэжынур? Унэм щӏэсхэм яжесӏэжынущ хьэмкӏутӏей псалъэм къикӏыр. Хьэмкӏутӏей псалъэм къикӏыр ар и гум иубыдащ, ара абы? А зэрыгушхуэри яжеӏэ Альберт. Адэкӏэ, Раянэ, уэ сыт уи гум къинар? Унэм щӏэсхэм яжесӏэжынущ ди дерсыр зэрекӏуэкӏар. Зэрекӏуэкӏар, ыхьы. Рамил, уэ сыт яжепӏэжыну нэхъ уи гум къинэжар? Сэ унэм щӏэсхэм яжесӏэжынущ Адыгэ Хасэм и хасащхьэхэм щӏэсу ди дерсым дызэрылэжьар. Дерсым фызэрылэжьар. Адэкӏэ, Аслъэн, сыт уэ яжепӏэжынур? Унэм щӏэсхэм яжесӏэжыну куэдрэ сызыпэплъа Адыгэбзэ Хасэм и тхьэмадэ. Пэж, Аслъэн, жыпӏар, куэд щӏауэ дызыпэплъэр. Угугъэ хъунущ дерс гъэщӏэгъуэным кӏэлъыплъахэм уасэу иратам абы хэтахэр нэхъри игъэгушхуауэ. Сыхьэтым я нэхъыфӏыр, ӏуэхум я нэхъ дахэр, лэжьыгъэм я нэхъ тыншыр. Гъуэгуанэм я нэхъ захуэр Тхьэм нобэ псоми къывит. Щӏэблэ узыншэрэ мамыр гъащӏэрэ Тхьэм псоми къыдит. Маргаритэ, пкъы пхэлъщ. Уиӏэщ а пкъыр, сыт тщӏэн жоуэ къэплъыхъуу зэпымычу укъызэрысцӏыху махуэ лъандэрэ. Арыххэщи, сыпхуэарэзыщ, лъэпкъым и цӏыху бгъэсэну щытмэ, адыгэбзэрэ анэдэлъхубзэрэ езгъэджэнщ жыпӏэкӏэ зэфӏэкӏыркъым. Адыгэ хабзэми щӏэспӏыкӏынщ, лъэпкъ гъэсэныгъэ гуэр езгъэлъагъунщ жоуэ, мис апхуэдэ лэжьыгъэ гуэр епхьэлӏэн хуейщ. Ди жагъуэ хъуми, ди гуапэ хъууэ щытми, зыуэ щыт къэрал егъэджэныгъэмкӏэ къигъэув къэрал мардэхэр, ФГОС жыхуэтӏэм еджэныгъэм хуищӏ гулъытэм хуэдэ гъэсэныгъэм хуищӏкъым. Къытхуэнэжыр аращи, зы бгъумкӏэ егъэджакӏуэхэр, адрэбгъумкӏэ адэ-анэхэр апхуэдэ щыту ди сабийм цӏыху къыхэтщӏыкӏын хуейщ. Япэ дыдэу цӏыху, цӏыху хъуа нэужьым итӏанэ адыгэ. Зэр адыгэ лъахэу, зэр адыгэ хэгъуэгуу фыщефӏэкӏуэну, фӏыр фи натӏэ хъуну, дэтхэнэ зы адыгэуи мы дунеижьым тетым фи гугъу ящӏу щытмэ, фи цӏэкӏэ фыкъацӏыхужу, узыншэу дунейм тету, щӏэныгъэфӏ фиӏэу, гуащӏэу фыщыту, гуащӏафӏэу фыщыту мис апхуэдэу фылэжьэну, дунейм фытетыну сывохъуэхъур. Псоми сынывохъуэхъу. Ди мурад дгъэувахэр къыддэхъуну, мураду диӏэр дэ зы, ар ди еджакӏуэ цӏыкӏухэм адыгэбзэр, адыгэ хабзэр, нэмысыр едгъэщэн, ди кӏэлэкӏэ къыткӏэхъуэнухэм гупым итыфу, нэхъыжьым пкӏэ хуащӏу, Нэмыс хуащӏу апхуэдэу дгъэсэн, хьэл-щэн дахэ яӏэу къэдгъэтэджын. Нобэрей лэжьыгъэмрэ нобэрей ӏуэхугъуэмрэ пыдощэ ди япэ иту лэжьыгъэ екӏуэкӏахэм. Тхьэм игъэпсэу жысӏэну сысхуей бзэмрэ лъэпкъымрэ тхыдэмрэ ехьэлӏауэ нобэ хэт игу къихауэ дахэу бгъэдэтми, Алыхьыр арэзы къыхухъу. Нобэрей сабий этноклассым ущеджэнущ. Адыгэбзэр нэхъ кууэ бджынущ, адыгэ хабзэм нэхъ кууэ ущӏэтпӏыкӏынущ, жаӏэу зыбгъэдалъхьахэм, дауи, зы щхьэкӏэ нэхъ лъагэу залъагъужащ. Аркъудейр сыт и уасэ? Аркъудейм а сабийхэм лъэпкъыбзэмрэ лъэпкъ зэхэтыкӏэмрэ хуаӏэ щытыкӏэм зригъэхъуэжынущ. Аркъудейм адыгэным я гур хуигъэушу, езыхэр зэрылъэпкъыр, щхьэхуэныгъэ гуэр зэрабгъэдэлъыр, абыкӏэ адрейхэм зэрыхэмыгъуащэр, хэмыгъуэщэн щхьэкӏэ, Нэхъ кӏэщӏу а ӏуэхум бгъэдэтын зэрыхуейр нэхъ куу хыхьэн зэ. Нобэризэм ар зы къэмынэм мыбдеж щӏэса сабийм къагурыӏуауэ къысщохъу. Ар сыт и уасэ? Нобэ мы тлъэгъуар пхужыӏэжынукъым. Хуабжьу сабийхэр ӏущыцу, адыгэну хуейуэ, псоми я ӏэ къаӏэту, мис мыпхуэдэу сэ фыкъызэупщӏ жоуэ нобэ зэрыщысахэр Хуабжьу си гур хигъэхъуа, адыгэм къэкӏуэну зэрыдиӏэр, ди бзэр зэрымыкӏуэдынур си фӏэщ мэхъу. Илъэс мин бжыгъэ хъуауэ ди адыгэбзэр нобэ къынэсащи, ар тауэ нобэ уи дей къэбгъэувыӏэу уи быным йомыгъэцӏыхуу, мис школым зыгуэрхэри адэ-анэм ятхри ирамыгъэджу, адыгэбзэм мыкӏуэу, зы нэмыщӏыбзэ къыхахыу, ар къызгурыӏуэкъым, ар уи лъэпкъым тауэ уепцӏыжын хуей, сэ мы бзэм сыхуеижкъым жоуэ апхуэдэу умыукӏыту школым ущӏыхьу апхуэдэ птхыну. Аращи, псори къыхузоджэ адыгэбзэр зрагъэцӏыхуну. Лъэтеувэм и етӏуанэ ӏыхьэр зэхуэсыпӏэ пэшышхуэм и деж щекӏуэкӏри, Классщӏыб гуфӏэгъуэ ӏуэхугъуэкӏэ пащащ, мыбдеж щыӏуа хъуэхъу телъыджэхэр, адыгэ уэрэдхэр, къафэхэр, усэхэр хуабжьу удэзыхьэхт. Адыгэбзэ Хасэм и проекту курыт еджапӏэ къэс этнокласс жыхуиӏэ къыхуеджэныгъэр Хьэбэз районым мис мыпхуэдэу зыщиубгъуу щӏидзащ районым и тхьэмадэ Жу Тимур и фӏыщӏэкӏэ. Иджы мы гъэм и еджэгъуэ илъэсыщӏэм районым ит еджапӏэу хъуам апхуэдэ классхэр къызэрагъэпэщын хуейуэ унафэ къихьащ. Ар къыжиӏащ Хьэбэз Адыгэбзэ Хасэм и унафэщӏ Шэрджэс Расьят. Махуэщӏыр лэгъупыкъум ещхьу и теплъэ закъуэракъым щхъуэкӏэплъыкӏэ зыщӏар, атӏэ ар гъэхьэзырынымкӏэ зыкъыщӏэзыгъэкъуа дэтхэнэми махуэщӏыр ягъэдэхащ. Абы папщӏи Мыжей Маргаритэ фӏыщӏэ псалъэ яжриӏащ зэрыегъэджакӏуэ гупу, адэ-анэу, къуажэдэс цӏыхуу зи гуащӏэ къезыхьэлӏа псоми. Пцӏащхъуэ цӏыкӏухэм яӏэж я бзэ, Ар елъагъу хуэдэу я псэм, бабыщ шырхэм яӏэж я бзэ, яфӏэфӏыбзэ хуэдэу я псэм. Бзэуэ щыӏэу хъуам нэхъ дахэу, сэ къысфӏощӏыр сабиибзэу, дэри диӏэщ адыгэбзэ, дыгъэ-щыгъэ нанэ и псэ. Адыгэбзэм ещхьыркъабзэ, зэтощэщыр инджыджыбз. Щынэ ӏэфӏу дадэ и бзэ, ар долъагъур хуэдэ ди псэ. Сабиибзэ тхуэбзэрабзэу, пцӏащхъуэ цӏыкӏухэм зыкъращ, Лъакъуэпыӏу хуэдэ къабзэу, адыгэбзэ гъуэгу тхухеш. Адыгэбзэ псынэ къабзэ, нарзаныпсу зэролъэлъ, Дадэ и бзэ, нанэ и бзэ, сэ сфӏэфӏыбзэу къызопсэлъ. Ди нэтыныр зэхуэтщӏыжын ипэ къихуэу адыгэм хабзэ гъэщӏэгъуэн, хабзэ дахэ къыдекӏуэкӏхэм ящыщ зы щапхъэу къыфхуэсхьыну сыхуейт. Шапсыгъым щыпсэу тафэрыс адыгэхэм яӏэщ зы ӏуэхущӏафэ нысашэм пыщӏауэ. Нысэшыж махуэм шыгъу хэмылъу, шыгъу зыхэмылъым шхын къабзэщ атӏэ зэреджэр, гуащэхьэлывэ ягъажьэ хабзэщ. И фӏэщыгъэцӏэмкӏи зэрыгурыӏуэгъуэщи, ар зыгъажьэр гуащэращ, е гуащэшхуэм, е гуащэ нэхъыщӏэм. Нысашэ махуэм ар хьэлывищу е инышхуэу зыуэ гъэжьауэ, адыгэ ӏэнэ хъурейм телъу, и щхьэм сэ телъу къыщӏах ябзри, пщӏантӏэм дэту хъуам ӏуагъахуэ, ар зыӏухуэм фӏыгъуэ къыхудэкӏуэу къалъытэу. Апщыгъуэми мыпхуэдэу Тхьэ йолъэӏу, Алыхьышхуэ, ныбжькӏэ насыпыфӏэу, бэгъафӏэу, берычэт хэлъу, ӏэрыфӏэу, щӏыкӏафэу ди нысащӏэр щӏы, жари. Икӏэм щӏызгъужынт, апхуэдэ хабзэ дахэхэр къэзыгъэщӏа адыгэм хуэфэщэн щӏэблэкӏэ Алыхьыр къытхуэупсэну сыт щыгъуи Тхьэ девгъэлъэӏу, хабзэр нэхъыщӏэм зэребгъэцӏыхуфынур адыгэбзэ закъуэращи, ар нэхъыщӏэхэм я тхьэкӏумэм ивмых, маржэ хъун адыгэхэ. Сэ абыкӏэ фӏэхъус гуапэ фызохыж, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Аращи, фӏыкӏэ.